Vous avez de bien jolis pieds, mes petites filles chéries. Mais j'ai bien peur qu'ils soient un peu trop grands pour entrer dans la petite pantoufle dorée. C'est pour ça que je vous les ai bandés bien serrés. Mais avec vos petits bas comme ça par-dessus, jamais le fils de roi ne s'en apercevra. Et nous vivrons au château du roi. Mon rêve! Peut-être, mais je suis certaine que mes sœurs ne pourront jamais marcher avec des pieds aussi rapetissés. Petite idiote! Quand une de mes filles sera la reine, penses-tu qu'elle aura encore besoin de marcher? Une reine se promène toujours en beau carrosse ou reste assise sur son trône en attendant les compliments. Si un jour le fils du roi s'aperçoit qu'il a été trompé, il sera en colère. Mêle-toi de ce qui te regarde, petite souillon! Si jamais un jour le prince s'aperçoit de quelque chose, il sera trop tard. Une de mes filles sera reine. Et devant une reine, même un roi ne peut rien faire. D'ailleurs, quand je serai moi-même reine-mère et que j'habiterai au château, eh bien, je veillerai à ce que personne ne découvre la vérité. Je ne peux rien faire pour empêcher ma belle-mère de tricher. Je suis sûre qu'un jour, elle le regrettera. On finit toujours par regretter quand on triche. Moi, j'aime mieux rester dans ma cendre toute ma vie plutôt que d'être malhonnête. Et puis, j'ai promis. J'ai juré à ma chère petite maman qui est là-haut que je resterai toujours bonne et honnête. Cendrillon, cesse de marmonner dans ton coin. Je te préviens, ne dis jamais à personne que j'ai rapetissé les pieds de mes deux petites filles chéries. Si jamais tu dis quelque chose, je ferai abattre ton arbre et je tordrai le cou de ton oiseau bleu, comme ça. Bien décidée à devenir reine, même en trichant, la belle-mère de Cendrillon est allée se faire belle en attendant la visite du prince. Monsieur, je sais que vous avez des filles et j'aimerais bien qu'elles essaient la pantoufle dorée. Très bien, prince. Je vais chercher ma femme et nos filles. Peut-être qu'une d'elles a le pied qui convient. J'ai fait essayer la pantoufle dorée à toutes les jeunes filles du royaume et aucune n'a le pied assez petit pour la porter. Je suis de plus en plus certain que ma belle princesse se cache, se déguise. Elle est peut-être une fée qui change de visage comme on change de chemise. J'espère que je frappe enfin à la bonne porte. Je me rappelle que c'est toujours autour de cette maison que ma belle princesse disparaît. Bonjour, mon cher prince! Mon mari me dit que vous désirez rencontrer mes deux superbes filles. Eh bien, les voici. Elles n'ont rien à envier à la plus belle des princesses, je vous l'assure. Oh, bonjour, beau prince. Oh, bonjour, beau prince. Vos filles sont bien belles, madame. Mais je dois vous dire une chose importante. Je ne prendrai pour épouse que celle qui pourra chausser cette pantoufle dorée. Ah oui! Oh, la jolie petite pantoufle! Je ne savais pas que les futurs rois choisissaient leurs épouses de cette façon. Mais tu sais très bien, ma femme, je t'ai expliqué que le... Oh, eh bien, puisque c'est votre volonté, prince, nous n'avons plus qu'à nous plier à votre désir. Oh, laissez-moi... Alors, si vous voulez bien essayer la pantoufle à ma première fille, on ne sait jamais. Peut-être qu'elle lui ira comme un gant. Permettez, mademoiselle. Oh! Oh! Oh, mais lui-même!
va très bien. Oh, ma fille, ma petite fille chérie, comme je suis heureuse pour toi. Eh bien, mon cher prince, vos recherches sont terminées. Vous voyez, vous avez enfin trouvé votre princesse. Je suis bien surpris que la pantoufle lui fasse. Mademoiselle, veuillez marcher un peu, que je vous admire. Oui, oh, oui, oh, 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 oui, oh, oui. Je l'étais, le pied lui fait mal, le soulier est trop petit, la vraie fiancée n'est pas celle-ci. Vous avez entendu? Mais elle a le pied enveloppé dans du bandage et bien serré. L'oiseau a raison. Cette jeune fille ne peut pas être ma fiancée. Oh! Un bandage! Est-ce possible? Oh, que voulez-vous? Prince, vous êtes si beau que ma fille était prête à souffrir pour vous. Ce n'est pas une raison pour tenter de tromper un futur roi. Pardonnez-lui! Mais peut-être pourriez-vous essayer la pantoufle à ma deuxième fille. Sait-on jamais? Je veux bien, mais j'espère que votre deuxième fille est plus honnête que la première. Je l'ai dit, je l'ai dit. Cela est bien inutile. Son pied est tout si banté. Ce n'est pas la vraie fiancée. Oiseau de malheur! J'aurais dû te clouer le bec il y a bien longtemps. Mademoiselle, laissez-moi examiner votre pied. Et oui. Ça, qu'est-ce que oui. C'est? On ne trompe pas un prince avec du bandage, madame. Reprenez vos filles et retournez chez vous. Je ne veux plus vous voir. Oiseau bavard! Demain, je te ferai plumer comme un poulet. Tu finiras dans la casserole. Je le savais bien. Tu nous porterais malheur, cendrillon de misère. J'aurais dû faire abattre ton arbre et chasser ton oiseau à coups de bâton. Mais je t'ai laissé faire et maintenant il est trop tard. Le fils du roi ne veut plus nous voir. Mes filles ne seront jamais reines. Et je suis condamnée à passer le reste de ma vie dans cette cuisine pleine de suie. Peut-être que je pourrais, moi aussi, essayer la petite pantoufle dorée. Qui? Toi? Toi? Essayer la pantoufle d'une princesse? Toi? Toi? Mais en plus d'être prétentieuse, tu es complètement folle, Cendrillon. Moi aussi, je suis une jeune fille du royaume. Elle est folle. Elle est folle. Comment peut-on penser qu'un prince prendrait pour fiancée une souillon comme Cendrillon? Une reine chiffon. Et puis, de toute façon, il ne la retrouvera jamais, son horrible belle princesse. Et c'est tant pis pour lui. Monsieur, je sais que vous êtes honnête homme. Je le sais. Mais je suis complètement découragé. J'ai rencontré toutes les jeunes filles du pays et aucune ne peut chausser la pantoufle dorée. Prince, J'ai encore chez moi, de ma défunte femme, une petite fille. Mais je ne crois pas que... Vous avez une autre fille, mais vite, allez me la chercher. Ma deuxième femme n'acceptera jamais de vous l'amener. Non, ma petite fille est beaucoup trop... pas assez. Je suis le fils du roi, et je vous ordonne de m'amener cette jeune fille. Eh bien, Seigneur, mais je vous aurais prévenu. C'est une pauvre petite fille, toute barbouillée de suie et de cendre, toute noire. Hein?
Une pauvre petite fille toute sale. Pourrait-elle être ma belle princesse avec qui j'ai dansé? Oh, je n'ose le croire, c'est presque impossible. Cet homme a sûrement raison. Et pourtant, quelque chose me dit que cet endroit n'est pas ordinaire. Le pauvre père est dans tous ses états. Non seulement sa femme refuse que Cendrillon se lave, mais elle et ses filles ont décidé de mettre leur plus belle robe. Et le prince qui attend tout seul dans le jardin. Prince, je reviens devant vous parce que vous l'ordonnez. Mais il faut que vous soyez bien désespéré pour oser croire que notre Cendrillon Souillon, oui, puisse être une princesse. Bonjour, prince. Je suis prête à essayer la petite pantoufle dorée. Voilà. Je rêve. Oh, ce n'est pas possible. C'est toi, la belle princesse inconnue. C'est vous. Oui, c'est moi. Je le dis. C'est à Cendrillon qu'appartient la pantoufle. Le soulier n'est pas trop petit. La vraie fiancée est bien ici. Ma fiancée. Cendrillon, ma petite fille, une princesse. Princesse Cendrillon. Princesse Cendrillon. Pardon, je ne savais pas. Vous ne saviez pas quoi? Vous n'avez pas voulu me donner l'amour d'une mère? Eh bien, il est trop tard. Je t'aime, Cendrillon. Oh, moi aussi, mon prince. Vite, allons au château de mon père, le roi, annoncer la bonne nouvelle. Oh, quelle belle histoire. Moi, je me demande ce qui serait arrivé si Cendrillon avait eu de très, très grands pieds. Inimini-magi-non. Inimini-magi-je. Deux. Du papier, des crayons. Un dessin, une histoire. Des idées folles. Viens jouer avec nous. À notre prochain rendez-vous, nous aurons une nouvelle histoire. Un beau bonjour à tous ceux que tu aimes de la part de Inni, Mini, Magie, Mo. Au revoir. Thank you.